Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak, sanang baliak basamo ambo Jo Malin Diri, tentunyo di acara Kucindan Minang Puta Lagu Cik Da. Kini ko Malin sadang barado di Katapiang, sanak, tentunyo di SMP 2 Kanagarian Batang Anai, SMP 2 Batang Anai, Malin. Kini ko Malin mancaliak pulo ado acara alumni dari seluruh angkatan yang ado di SMP 2 ko, sanak. Karena ko acara pertamo bagi alumni SMP 2 ko, tentunyo acara ko manjadi luar biaso, sangatlah rami hadir, sanak. Tapi, baa pulo modelnyo perjalanan Malin ko, sanak, di acara Kucindan Minang ko di Batang Anai ko, di SMP 2 Batang Anai ko, Malin. Tentunyo ikuti taruih perjalanan Malin di acara Kucindan Minang satiok ari, sanak. Sanak, jan ka ma-ma, tetap di Kucindan Minang, puta lagu Cik Uda. Bapak, apa kabar, Pak? Alhamdulillah, sehat ya, Pak, ya? Kemudian yang terhormat juga dari Wakil Bupati Padang Pariaman hadir juga ya, Pak, ya? Yang kita cintai ini. Baik, Bapak dan Ibu, hadirin undangan yang berbahagia. Urang Piaman, kok samo Malin urang Piaman, Pak? Malin urang Padang Sago, Pak. Suku di Jambak. Kalau ujan baralek taruih, ujan taruih urang baralek. Pak, Pak, Pak. Sehat, Pak? Dua Negeri Batang Anai. Pandangan dakek mamutiah mato, sasuai jo janji nan diikek, sasuai jo pandan nan diukua, mako tibolah hari nan kito nanti. Bukan kami Kinari sajo, iyo Kinari anak rang Piaman. Bukan kami manari sajo, manari mambao siriah langkok dalam carano. Siriah langkok dalam carano, paniliak ereang jo gendeang, panjapuik rang gadang tibo, panimbang sagalo nan kurang. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sadidik mintak digatok, kadah sacupu mintak dipalik, sinan ka tando putiah ati. Lapun balapun ka Indrogiri, singgah sabanta ka Batipuah. Sungguah pun ambo tagak badiri, batin ambo duduak nan basimpuah. Anak urang Tanjuang Ampalu, singgah sabanta ka Tapian. Awak dikana akianyo indah, ati tasingguang di tapusara. Di bawah sado nan punyo awak, indak den hirau jo anak banyak. Di bawah sado nan punyo awak, indak den hirau jo anak banyak. Berkat dari Allah, maka kita bisa dapat berkumpul pada hari ini. Baik, Bapak dan Ibu, marilah kita dengarkan pembacaan ayat suci Al-Quran yang tentunya akan dibacakan bersama Dani Rahman.